أبنائي وبناتي طلبة وطالبات الصف الثاني الإعدادي، أهلا بكم في حلقة جديدة لدراسة مادة الماث تحت رعاية وإشراف وزارة التربية والتعليم. النهاردة هتبقى أول حلقة من حلقات الريفيجن أو الجنرال ريفيجن بتاعتنا. هنتعرف على شكل الامتحان ونشوف إزاي الأسئلة هتكون مترتبة جوه الامتحان وأنواع الأسئلة اللي ممكن نقابلها في امتحاننا. يلا بينا نبتدي حلقتنا. النهارده هنتفق على كذا حاجه هتساعدنا كويس قوي في الريفيجن بتاعتنا، وهتقدر تخلينا يعني نلم الاجزاء اللي كانت درسناها طول الترم وبشكل كويس جدا، ونشوف عليها اكزامبلز كتير، ونقدر نحل عليها اكتر من امتحان واكتر من شكل للاسئله. هنتفق ان احنا نستعين بالاي كي بي، ده شيء مهم جدا. بنك المعرفه المصري هتلاقي عليه اسئله ملهاش حصر وملهاش عدد لكل توبيك عندك جوه الترم ده. وكمان هنراجع السيشنز اللي فاتت والحلقات اللي فاتت بالنسبه لنا هنا في القناه بتاعتنا، والسيشنز اللي عدت كلها سيشن باي سيشن. واحنا شغالين دلوقتي هنحل الامتحان او هنحل موديل اكزام زي اللي حضرتك ان شاء الله هتشوفه، حاجه شبه انواع الاسئله اللي حضرتك هتشوفها وترتيب الاسئله اللي حضرتك هتشوفها في الامتحان. واحنا شغالين هقول لحضرتك هنراجع الحلقه اللي هي اسمها كذا، وهقول لحضرتك كل سؤال مرتبط باي حلقه نقدر نراجعها كمان. وكل الحلقات ان شاء الله تلاقيها موجوده على القناه بتاعتنا، على الشانل على اليوتيوب، قناه مدرستنا، وتقدر تستفيد منها. فالاي كي بي والشانل بتاعتنا هيكونوا يعني اصدقاء مهمين جدا واوفياء جدا في شغلك وفي مراجعتك. ويلا بينا نبتدي الموديل اكزام بتاعنا ونشوف اول موديل بتاعنا، وهنحل الاكزامبلز بتاعته on the board. Let's meet on the board. يلا بينا. يلا بينا نبتدي الريفيجن بتاعتنا ونتعرف على شكل الامتحان والاكزامبلز اللي ممكن تقابلنا في كل امتحان. This is model 1. Okay. For algebra طبعا. The solution set of the equation x power 2 plus 3 multiplied by x power 3 plus 1 equal to 0. هنا هنراجع السيشن او الحلقة بتاعت solving equations، وهنعرف هنا ان انا الجزئين اللي عندي دول، الجزء ده والجزء ده، الجزئين دول multiplied by each other. So the result will be او the solution will be x power of 2 plus 3 multiplied by x power of 3 plus 1 equal to 0. على طول بقول يبقى الجزء ده اللي هو x power 2 plus 3 equal to 0 or x power 3 plus 1 equal to 0. طيب بالشكل ده هنا كده يا شباب، 3 هنا minus 3 so x power 2 equals to negative 3 and this is refused. ليه refused؟ ليه refused وبقول ان انا مش هكمل هنا الاجابه؟ عشان مش هقدر اعمل سكوير روت لرقم نيجاتيف. الرقم النيجاتيف عندنا ملوش سكوير روت. so في on the other side 1 هنا minus so x power 3 equals to negative 1. هنا اقدر اعمل applying لكيوب روت، لان الكيوب روت اقدر اعمل الرقم النيجاتيف يعني اخليه under cube root. so x equals negative 1 and this is the solution set زي ما اتفقنا. تمام؟ so the answer will be yes negative 1. the solution set is negative 1. طيب number 2, the lowest boundary of a set is 10 and the upper boundary is x. so the center is 15. ده كل ده given. what is x؟ x تكون ايه؟ يلا بينا نشوف نقدر نعمل ايه في x. اوكي هنا قال لي ان lower boundary او lowest boundary is 10 and the set او the center is 15. ده center. so upper boundary is x. يبقى x دي equal to كام؟ طيب السنتر كان ليه لو مشهور، ونراجع الحلقه بتاعت الستاتستكس ونعرف ان السنتر كان lower boundary plus upper boundary أو الupper boundary divided by 2. so x هنا will be equal 20. x will be equal what? 20. لأن هو قال لي إن السنتر كام؟ 15. Is it clear? Yes. so x is 20. The next one, interval negative 2 and 2 closed open negative 2 and closed 2 union the set of negative 2 and 0. طيب هنا نراجع السيشن بتاعه الانترفلز، وهنعرف هنا ان انا لما اعمل يونيون يعني بعمل ايه؟ sum up او add up او بجمع
كل الاليمنتس اللي عندي جوه انترفال واحد، so the result هنا will be closed negative 2 and 2 closed. بدل ما كان الانترفال هنا opened هيكون closed لاني اضفت او دخلت النيجاتيف 2 دي جوه الانترفال كمان. Is it clear? The next one, a cube whose volume is 8 centimeter cubed, then the sum of the lengths of all of its edges. طيب نرجع كده نفتكر مع بعض ببساطة شديدة وبسرعة. الفوليوم of a cube، نراجع الحلقة بتاعت applications on real number. Okay, الفوليوم of a cube is what? Is side to the power 3. So I can say that the side equal cube root for volume. صح كده؟ طيب الكيوب root of volume، الvolume is 8. So its cube root is 2 centimeters. So the side length is 2 centimeters or نقدر هنا نسميها L. هتلاقيه برضو في بعض الكتب او في الكتاب بتاعنا ممكن تبقى L or S side length يعني، او length بس، اوكي، او length of edge يعني سيان، الاثنين نفس السيمبل عشان حضرتك ما تتلخبطش. So هيبقى 2 centimeters. So I need to find the sum of all edges. The sum of all edges equal to what? Yes, نراجع الحلقة مع بعض هنلاقيها side multiply by 12 or L multiply by 12. So it's 2 times 12. So the result will be, time 12, I'm sorry. Time 12. So the result will be 24 يعني. Time 12. So the result is 24 centimeters. Is it clear? تمام جدا. Yes, so the result is 24 centimeters. The next one, the multiplicative inverse of the number root 3 أو square root of 3 plus square root of 2. يعني إيه multiplicative inverse يا شباب؟ تعالوا نعملها هنا كده سوا. يعني إيه multiplicative inverse؟ النمبر هو square root of 3 plus square root of 2. عشان أقدر أجيب multiplicative inverse، المultiplicative inverse هو reciprocal. هو إيه؟ الريسبروكال. يعني إيه؟ يعني اعمل reversing للنمبر كده. بص هيبقى 1 over square root of 3 plus square root of 2. وهنسيب النمبر كده؟ لا طبعا، احنا اتفقنا ان احنا ما بيبقاش فيه روت في الدينومينيتور، ما نقدرش نسيب روت في الدينومينيتور. So by applying the conjugate rule، ونراجع الجزء بتاع الكونجوجيتس والدرس بتاع الكونجوجيتس. So this number will be equal square root of 3 minus square root of 2, and this is the answer. This is what the answer. نرجع كده مع بعض. The answer is square root of 3 minus square root of 2. Is it clear? Okay, let's go to the next. Choose the correct answer. يبقى السؤال الأولاني عندنا الأول في الامتحان دايما هيكون complete أو choose، والتاني هيكون choose أو complete على حسب. هو ممكن يحط الأولاني complete والتاني choose، أو الأولاني choose والتاني complete. Let's start. If the radius of the sphere is 6 centimeters, this is the radius, then the volume of the sphere is. طيب نفتكر مع بعض ال volume of sphere ونراجع ال applications on the real number، الحلقة بتاعت ال applications. So the volume of a sphere is 4 over 3 times pi times r bar 3. So it will be 4 over 3 multiplied by pi multiplied by 6 to the power 3, and the answer will be 288 by centimeter cubed. This is the answer. بشكل مباشر جدا، والموضوع يعني سهل وبسيط، بس لازم نكون فاكرين الرول ونراجع الرول. So the answer will be 288. Yes. The next one. If the point A and 1 satisfies this relation, so A equals what? Then A equals what? طيب لما يجيب لي هنا ordered pair كده زي اللي حضرتك شايفه X and A and 1. So مين ال A؟ ال A is X and 1 is Y. Yes. So أول number first projection دايما بيكون هو ال X، second projection دايما بيكون هو ال Y. So satisfies the relation. يعني ايه satisfies؟ يعني نعمل substitution هنا. هنشيل ال X ونحط مكانها A أي X plus Y equal to 5. It's super simple. هنشيل ال X ونحط مكانها ايه؟ A letter A plus Y هنشيله ونحط مكانه 1، نعمل replace by 1 equal 5. ليه هنعمل كده؟ عشان ال A هنا equal X زي ما اتفقنا، وال 1 هي ال Y.
so it will be a plus 1 equal to 5 هنا minus 1 so a equals 4 and this is the answer. The answer is 4. طيب 2 multiply number 3 طبعا احنا هنا في number 3 2 multiply cube root of 2 to the power 3. طيب هنا الباور 3 هتقدر تعمل cancelling للروت، هتعمل cancelling للكيوب روت. So the result will be 2 multiplied by 2 and the result is 4. Yes. The median of the values 34, 23, 25, 40, 22 is. نراجع الحلقة بتاعت الستاتستكس والخاصة بالمين والماد والميديان. كنا بنقدر نجيب الميديان ازاي؟ أول حاجة لازم نعمل لهم ascending. أول حاجة لازم نعمل لهم إيه؟ ascending order. ascending أو descending order نرتبهم يعني. تعالى نعمل لهم ترتيب هنا طيب. ها 22 ها بعد كده 23 25 34 and 40. أنا عملت لهم ascending order. طيب مين بقى الميديان بعد ما نعمل ascending order؟ وما تنساش انك لازم تعمل ordering ascending او descending. الميديان دايما بيكون الايه الميدل فاليو. The middle value is the median so the answer is 25. Yes, again number 5. If the arithmetic mean of the values 27, 8, 16, 24, 6 and k is 14, what is the value of k؟ طيب نرجع مع بعض نفتكر what is the rule of mean. What is the rule of mean? The arithmetic mean equal to what؟ الكلام ده كنا كمان اخدناه في جريد 7 السنه اللي فاتت في سنه اولى اعدادي. كنا بنقول ايه المين عباره عن ايه؟ الsum of all values صح كده divided the number of these values. صعب كده يا شباب؟ تمام. So the sum of all values نعمل summation لكل ال values اللي عندنا which are 27 plus 8 plus 16 plus 24 plus 6 plus k كل دول نعمل لهم adding. لو حضرتك عملت لهم adding the answer will be 81 plus k طبعا عشان احنا مش هنعرف نعمل k plus ال 81 so 81 plus k over the values او the number of these values. هم كام value عندنا؟ بص كده حضرتك 1 value 2 3 4 5 and 6 so they are 6 values so divided by 6 the answer will be 14. ازاي 14؟ هو قال لي ان المين is 14. نرجع كده للمسألة ونشوف حضرتك the mean is what؟ The mean is what؟ 14. Yes. So all of this equal to 14. طيب هنعمل هنا cross multiplication so 81 plus k equals 6 times 14 is 84. Is it clear? So we can cancel 81 here by negative, move 81 by negative so k equals 3 and this is the answer. Is it clear? Okay. So k هنا equal to 3. يبقى كده احنا عرفنا شكل اول سؤال وتاني سؤال بس لسه عندنا هنا سؤال كمان في ال choose number 6. In the opposite figure the value of the mod. كنا بنقدر نجيب المود ازاي؟ نراجع الحلقة بتاعتها الستاتستكس مين مود ميديان. طيب كانت اخر حلقة في الترم بالمناسبة او في اخر حاجة في الشرح بتاع الترم. So the opposite figure the mod بنعمله ازاي؟ لما يكون عندي histogram بالشكل ده بنشوف اعلى frequency. The highest frequency is this part ال highest frequency. طيب كنت بعمل ايه لما بلاقي ال highest frequency؟ كنت اقدر اجي هنا عند التوب ليفت بتاعها واعمل اجوين هنا للايه للي جنبها على طول للهيستوجرام او للبار اللي جنبها ومن هنا نفس الكلام واعمل ايه جويننج للبوينت دي بعمل اكس كده. طيب الانترسكشن بوينت بتاعت الارقام دي كانت بتكون هي المود. So the mod عشان هي لو مش واضحه هنا هيكون number 5 sorry number 5 will be the mod. So the mod هنا is 5. بنعمل ايه؟ بنعمل cross من هنا لهنا وبعدين cross تاني من هنا لهنا والانترسكشن بوينت بتاعت التو values دول intersection point بتكون هي المود. Is it clear? Let's move to the next question. طيب بعد ال choose وال complete بيبقى عندي questions تانية using steps. So find the value of square root of 18 plus cube root of 54 minus 3 square root of 2 minus half cube root of 16. Let's simplify this. يلا بينا يا شباب زي ما تعودنا وزي ما اخدنا
في الحلقة اللي هي كانت بتاعة الريل نمبرز operations on real numbers. So 18 هنا نقدر نخليها ايه؟ يس دايما كنا بنقول perfect square numbers، نفتكر الكلام ده ونراجع السيشن نراجع الحلقة. 9 multiplied 2 is 18 plus cube root of 54 which is 27 multiplied by 2 minus 3 square root of 2 minus half multiplied by cube root of 8 multiplied 2 which is 16. طيب هنا 9 get out of the cube root by of the square root by 3. So this is 3 square root of 2 plus 27 will get out by 3. So this is 3 cube root of 2 minus 3 square root of 2 minus half 8 get out by 2. So this is 2 cube root of 2. And then we will make simplify by what? Yes. بص مع بعض هنا. This is 3 square root of 2 and this is negative 3 square root of 2. They are additive inverse and cancel each other. So 3 cube root of 2 minus هنا 2 divided by 2 is 1. So 3 cube root of 2 minus 1 cube root of 2. So the final answer will be 2 cube root of 2. Is it clear? Okay, let's get to the next example. If x equals 3 over square root of 5 minus square root of 2 and y equals square root of 5 minus square root of 2. بيقول لي هنا prove that x and y are two conjugates. يعني ايه conjugates؟ يعني الاثنين ليهم نفس الفاليوز نفس النمبر بس اختلاف الميدل ساين. الميدل ساين is reversed او changed. تعال نشوف الكلام ده يحصل هنا ازاي. x equals بص هنا هتلاقي الواي جاهزه خلاص في السمبلست فورم بتاعها. يبقى احنا هنعمل operations on x. x equals 3 over square root of 5 minus square root of 2. نعمل ريفايس سريع مع بعض. حضرتك ترجع تشوف السيشن بتاعت الكونجكتس هتعرف ان احنا هنا كنا بنعمل multiply by 5 plus square root of 2. الكونجكت بتاع الرقم اللي تحت الكونجكت بتاعه بنعمل multiply by conjugate. So the result will be square root of 5 plus square root of 2. الفاينل answer هتطلع كده. يبقى ده هو الاكس، ده هو السمبلست فورم اوف اكس. لو حضرتك بصيت هنا السمبلست فورم اوف اكس شكله عامل ازاي؟ square root of 5 plus square root of 2. The simplest form of y is square root of 5 minus square root of 2. So they are two conjugates. صح كده؟ يبقى احنا كده عملنا البروف بتاعنا. The next one. Yes. The area of a square is 1089 centimeter squared. The area of a square. So find the length of the diagonals. طيب عشان نتخيلها مع بعض يا شباب تعالى نعمل كده سكوير كده بشكل كده ايه بسيط مع بعض كده نقدر نرسمه بايدينا. So A B C D is a square. طيب جميل. And this is the diagonal needed. ده الدايجونال كده اهو المفروض هنا 100 C. ده الدايجونال كده اللي هو طالبه ان انا اجيب اللينث بتاعته اللي هو الاي سي. طيب نبص مع بعض. This is side صح ولا لا؟ ده السايد بتاعي وده كمان ايه؟ yes side. طيب and this angle is right angle صح كده؟ So the triangle ABC is right angle triangle اللي هو التريانجل ده right angle triangle. كل دي نوتس كده هتساعدنا. طيب تعال نبص هنا قال لي هنا the area equals 1089. طيب نبص كده مع بعض الاريا equals 1089 centimeter squared. So what is the rule of area of a square؟ القانون بتاعها كان ايه؟ نراجع مع بعض السيشنز اللي فاتت وهنعرف ان هو كان side power 2 side to the power 2 equals 1089. Am I right? Yes. طيب عايزين نعرف السايد بكام. So we will apply a cube root square root square root to remove the power. Square root هنا and square root هنا. So the side will be equal to 33 centimeters. 33 what? Centimeters. This is the side. يبقى هنا اقدر اقول ان السايد هنا 33 centimeters وهنا 33 centimeters. طيب ازاي برضو اقدر اجيب الدايجونال؟ using Pythagoras theorem. Pythagoras theorem كانت بتقول لي ايه؟ كان Pythagoras قال لي ايه؟ قال لي الهايبوتنس اللي هو AC this hypotenuse equal to the square root of AB to the power 2 plus
BC to the power 2. Yes, this is Pythagoras Theorem. كانت معانا في grade 7 السنة اللي فاتت. طيب square root of what? 33 to the power 2 plus 33 to the power 2. So the AC اللي هو الدياجونال اللي هو بيسأل عنه equals 33 root 2 centimeters. 33 root 2 centimeters. ده كده قدرنا نجيب الدياجونالز. Let's get to the next one. Find the solution set of this inequality. طيب الانيكواليتي دي شكلها يبدو كده ان هو صعب شويه او شكله مكعبل يعني زي ما بنقول. تعالى بقى نبسطها ونعمل لها simplification ونشوف نقدر نشتغل معاها ازاي. طيب نكتبها كده بشكل مبدئي اهو 3x plus 1 over 6 is less than x plus 1 and x plus 1 is less than x plus 4 over 2. So we can say what? تعالى هنا نقدر نعمل ايه يا شباب؟ نقدر على فكرة نقسم نعمل dividing للنوميريتور by denominator. يعني اقدر اقول هنا ان دي 3x over 6 plus 1 over 6 من حقي جدا. وهنا x plus 1 انا بس بحاول اعمل simplify لشكل المسألة. x over 2 plus 4 over 2 من حقي جدا. صعب كده؟ So هنا هيبقى عندنا ايه؟ 3x over 6 this is x over 2 عشان 3 divided 6 will be 2 in the denominator plus 1 over 6 less than x plus 1 less than x over 2 plus 2. Is it clear؟ طيب طبيعي يا شباب ان احنا ما نشتغلش مع الاكس في 3 sides او في 3 parts فهنجمع الاكسات كلها في الميدل بارت هنا. اوكي in the middle. So هنا عندي x لو حضرتك اخدت بالك x over 2 وهنا كمان x over 2. So we can make the whole inequality minus x over 2 which is half x يعني half of x minus x over 2 وهنا كمان minus x over 2. طيب هنا ما بقاش في x over 2 بقى في 1 over 6 بس. هنكمل هنا. اوكي وهنا بقى عندي x minus half x 1x minus half x it is equal to what? Yes, half x or 1 over 2x 1x minus half x plus 1 زي ما هي and هنا the result will be 2. طيب نكمل خلاص بقينا عندنا x in the middle بس. طيب محتاج برضو اسيب الاكس دي لوحدها مش عايز اي حاجه جنبها. So this is positive 1 I can remove it by negative 1 here here and here. So the result will be 1 over 6 minus 1 this is negative 5 over 6 and this is what? half x هنا لوحدها and here is 1 2 minus 1 is 1. طيب خلاص انا برضو عايز اعرف الاكس لوحدها. So I will multiply all the inequality by 2. هنا multiply by 2 multiply by 2 multiply by 2 عشان اعمل removing لل2 هنا او للhalf. half multiply 2 is 1 1x وده اللي احنا عايزينه. So 1 multiply 2 is 2 هنا في الجزء ده and this will be negative 5 over 3. Negative 5 over what? 3. So this is the answer. X is between or lie between negative 5 over 3 and 2. Okay, let's represent it on the number line عشان هو طلب مني اعمل لها representing on number line. So here is the number line. This is negative infinity and this is infinity. So negative 5 over 3 is here. Negative 5 over 3 and here is 2. والجزئين او ال two intervals are a opened. نراجع حلقة الانترفال مهمة جدا. Opened and this is the representing. Is it clear? Okay, let's get to the next example. The radius length of a base of a right circular cylinder is 4 root 2 centimeters and its height is 9 centimeters. Find its volume. طيب let's stop here. تعال نقف هنا ونقسم المسألة لجزئين. نخلص الجزء الأول وبعد كده نبتدي نقرا الجزء الثاني ونحله. وكأنهم two separated examples يعني اثنين منفصلين. So the radius length is 4 root 2 and the height is 9 centimeter وده ايه؟ ده ايه؟ right circular cylinder. So the volume of the cylinder لأن هو قال لي find the volume of the cylinder is what؟ نراجع حلقة applications on real numbers is by
r squared times h times الهايت. So it's by multiply by radius which is 4 root 2 all to the power 2 multiply height which is 9. So the result will be 288 by centimeter cubed. كده أنا خلصت أول جزء من المسألة. نكمل. And if this volume is equal to the volume of a sphere. هنا قال لي sphere موضوع تاني بقى خالص. Find the radius length of the sphere. طيب نعرف ال volume of sphere equal to what؟ 4 over 3 قلناها طبعا في السيشن ده. تاني مسألة تقابلنا عن ال volume of sphere وده ال volume of sphere. طيب هو قال لي إن الفوليوم ده اللي حضرتك جبته دلوقتي هو الفوليوم بتاع السفير. So I can remove this volume and write 288 by. من حقي جدا لأنه قال لي الفوليوم ده هو الفوليوم بتاع السفير equals 4 over 3 by r to the power 3. طيب هنا by removed with by. Okay, so 4 over 3 r power 3 equals 288. طيب let's remove this 4 over 3 نعمل ايه؟ multiply by 3 over 4 للإيكويشن كله. So r power 3 equals 288 times 3 over 4 is 216. Is it clear? So we will apply a cube root here and there. So r, the radius length of the sphere, equals 6 centimeters. Is it clear? Okay, let's get to the next example. Find the arithmetic mean of this table أو of this table. يلا بينا هنا عشان نقدر نجيب الارثماتيك مين محتاج اعمل ايه؟ Yes, I need to find the center. نراجع حلقة المين والمود والميديان. I need to find the center. So what's the rule of center? Center كنا قلناها برضو في السيشن دي. اللور ليميت هنا في center ما بين التو sets دول. هنا center هنا center وهنا center وفي الآخر هنا another center. So the centers are center 1 is a 5 plus 15 divided by 2. This is equal to 10. Center 1. Center 2 ونراجع rule of center 15 plus 25 over 2 and this is 20. Center 3 is 30. Center 4 is 40 and center 5 is 50. واقدر ارجع اشوف الرول اوف سنتر وازاي كنا بنجيب السنترز من الحلقات اللي فاتت. And هنا we will do our famous table x and f which is frequency and x times f. So x is what? The centers. يلا بينا نكتب السنترز بتاعتنا 10 20 30 40 and 50. The frequency is نفس الفريكونسي اللي قدامنا 7 10 12 13 and 8. So بعدين بعمل multiply لكل set مع الفريكونسي بتاعتها. 10 multiply 7 is 70. 20 multiply 10 is 200. 30 multiply 2 is 360. And 40 multiply 13 is 520. And 50 multiplied by 8 is 400. وبعد كده بنعمل ايه يا شباب؟ بنعمل summation، بنعمل total for this number and this number, the frequency and the mean equal the summation of x times f. حضرتك هتعمل summation للأرقام دي 70 plus 200 plus 360 plus 520 plus 400 وتقدر تجيب هنا الريزلت وهنا تعمل summation وتجيب الريزلت هنا. لو هنا ده طلع رقم وده رقم هتعملهم divided بعض over summation او total frequency. تمام كده؟ لو حضرتك عملت ال two numbers دول divided by each other so you will get the mean. اتمنى نكون استفدنا واتمنى تكون الحلقه مفيده بالنسبه لنا ونراجع السيشنز اللي فاتت وندخل على الاي كي بي ونحل اكزامبلز بتاعتنا واشوفكم في مراجعات تانية على الف خير.